Genesis chapter 21. Ti panakayanak ni Isaac. Kas in ka rin ni Yahweh, benendisyonan ni Sarah. Nagsikog ni Sarah ket naganak iti lalaki. Uray no lakay unayen ni Abraham nga asawa na. Naipasngay ti maladaga iti tiyempo nga intuding ti Diyos apan nakayanak na. Isaak ti panagan ni Abraham iti anak na. Idi 8 nga aldawnan kinugit ni Abraham kas imbilin ti Diyos kenkuana. Agtawen ni Abraham iti sanga gasot idi mayanak ni Isaak. Kinuna ni Sarah, inikanak ti Diyos ti panggapwak nga agragsak ken agkatawa. Makipagkatawan tumet amin dagiti makangeg iti daytoy. Kinunapay siya sino ti makaibaga idi ken ni Abraham nga agpasusunto ni Sarah ngem naganakak metlaeng nupay lakayen ni asawa. Di makkel ti ubing iti aldaw apan nakapusot na. Nangipaay ni Abraham iti dakkel apadaya. Iti maysa nga aldaw, madama nga agay-ayam ni Ismael nga anak ni Agar at taga-Ehipto ken ni Isaak nga anak ni Sarah. Nakita ida ni Sarah ket kinunana ken Abraham. Pagtalawem daytoy at agabo ken ti anak na. Kayat nga adda binginglay ti anak daytoy a babae kadagiti sanikwam at awiden ti anak ko. Kasto unay ti panagkaburibor ni Abraham kapo iti daytoy agsipod ta anak na met ni Ismael. Kinunana ti Diyos ken ni Abraham, di mo pagdanagan ti ubing ken ni Agar at agabom. Aramidem ti ibaga ni Sarah agsipod taninto as Isaak ti pagtaudan dagiti kapuptutam nga inkarik. Maddaan tumet ti ado nga anak ti putot mo ken ni Agar ken agbalindan to a maysa a nasyon ta anak mo met ni Ismael. Kabigitan na nasapa a pinarubwatan ni Abraham dagiti agina. Pinabalunan na ni Agar iti kanen ken inumen adanom ana ikarga iti supot alalat. Impasalabay na ti ubing iti inana. Pimanaw ni Agar ket nagalaalla iti letang ti Beeserba. Idi na ipusen ti babalon dadanom. Pinanawan na ti ubing iti sirok ti maysa a basit a kayo. Nagtugaw iti agarok. Sanga gasot a metro manipod iti nangibatyan na iti ubing. Kinunana. Iti bagina, tiyak maitured a kitain amatay ti anak ko. Payat ti panagtugaw na. Nagsangit ti ubing. Nangeg ti Diyos ti sangit ti ubing. Manipod langit kinuna ti anghel ti Diyos ken ni Agar. Anya ti pakariribukam Agar? Di kagbuteng nangeg ti Diyos ti sangit ti ubing. Tumakter ka in kaobbaen ti ubing ket ayaywem. Manipod iti kapututan na pataudeg to ti maysa a dakkel a nasyon. Kalpasan na impakita ti Diyos ken ni Agar ti maysa a bubon. Napan kinargaan ni Agar ti supot alalat iti danom ket pinainom na ti ubing. Inaywanan ti Diyos ti ubing. Dimakkel iti letang ti paran ken nagbalin a nalaing a manganok. Imbiro kan ni inana iti asawain na at taga Ehipto. Agtulag da Abram
ken Abimelek. Iti dayta tiyempo napan ni Abimelek agraman ti Fikol a pangulo ti armada na iti tiyan ni Abraham. Itiyan ni Abraham kinunana, iti amin nga aramid mo kanayon nga addaken ka ti bendisyon ti Dios. Dawatek nga rod nga isapatam iti himatang na adinak to alilawen dagiti anak ko wenno dagiti kapututak. Napudnoak ken ka iso nga ikarim a napudno ka met kanyak ken iti daytoy apagilyan apag naedam. Isapatak kinuna ni Abraham iti naminsan anapan nagreklamo ni Abraham kini Abimelek maipapaan iti bubon nga inagaw dagiti adipen ni ti ari. Jak ammo no siya sino ti akin aramid ti daytoy kinuna ni Abimelek. Di mo ibagbaga kanya ket itala a maamwak. Agda nagnumwan dagiti dua ket inikkan ni Abraham ni Abimelek iti sumagmamano a karnero ken baka. Nangilasin ni Abraham iti 7 nga orbon kadagiti karnero na. Apay nga inlasin mo dagitoy? Sinalodsod ni Abimelek. Kinuna ni Abraham, agpaay ken ka dagitoy orbon ti karnero kas pamaneknek iti panangbigbig mo asyak tinangkali iti bubon. Napanaganan dayta a lugar iti Beerseba. Sadyay tinagsapatan adwa. Kalpasan na ti panakaaramid ti katulagan nagsublida Abimelek ken Fikol ijay Filistia. Nangimula ni Abraham iti kayo ijay Beerseba ket nagdaydayaw kini Yahweh agnanayon a Dios. Nabayag ang nagnaed ni Abraham iti daga dagiti Filisteo.